Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid jõuvad vahet pidamata. Aga väljakumängijad tulevad ka kasutusele. Kudel käest väike longs ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Kas asi on eneseusus? Tuleb endasse uskuda. Muidu väravad teile. Jah. Asi on eneseusus. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Toetad sa koondist või mõnda klubi? Fänni tooted leiad Team Spiritist. Ainsana Team Spiritis. Võimalus tellida oma nime ja numbriga koondise mängusärk. Team Spirit. Hingega fännile. Nemad on Karl Mööl ja Hindrek Ojamaa. Ja nemad Andre Frolov ja Marko Meerits. Neile meeldib palli taga ajada. Nii nagu vist meile kõigile. Sest hoovi jalkat oskab igaüks. Leia sõbrad ja läheb mänguks. Paneme lapsed taas liikuma. Tere ilusad päikesepaistelist pühapäeva siit Sportland Arenalt, kus algamas on naiste meistriliiga kolmanda vooru mäng Tallinna FC Flora ja JK Tabasalu vahel. Tegemist on Tabasalu jaoks ajaloolise päeva, aga esimest korda me neid siin
Soccernet TV's näitame üldse kokku nende ajaloo teine mäng meistriliigas. Ja tänast mängu kommenteerib siin ka kommentaator, kes teab, millest räägib. Ehk on ise naiste meistriliigas mänginud ja sealt neli medalit ka korjanud. Nüüd esiliigas mängib Naida Imanova. Tere, Naida! Tere, Kristjan! Ja kolmapäeval need samad naiskonnad oma vahel juba mängisid. Just ja siis jäi kahjuks skoor üsnagi ühepoolseks, kui Flora selle mängu võitis 5-0, kuid Tabasalul oli kindlasti ka väga häid variante seal. Alustasid nad päris hästi, aga kahjuks lõpskoor jäi siis selline nagu ta on. Ja täna loodame kindlasti, et tuleb parem mäng. Ilmselt Tabasal on omad järeldused siit teinud. Kindlasti tulevad näljasemalt peale ja teavad, kus peab vigade parandusi tegema selleks, et täna siit lahkuda parema skooriga. Ja kolmapäeval siis jahkarika veerand finaaliga oli tegemist ja Tabasalu teisel minutil seal juba tabas Latti ja Sandra Pärn siis Latti löögi autoriks, aga lõpupoole ikkagi Flora hakkas järjest rohkem kontrolli võtma ja lõpuks ka kindel 5-0 võit. Aga vaatame üle ka koosseisud siis, kes platsil alustavad. Kodunaiskond Tallinna Flora, väravas number 1 Victoria Vihman. Talvel siis lahkus eelmine esiväravaht Katrin Strigin ja Vihman on nüüd tema koha üle võtnud. Kaitseliin täna vasakult 33 Kelly Rosen, 30 Siret Räämet, kapteni peale kannab number 2 Jessica Oleksin ja 11 Maarja Saulep. Poolkaitses 72 Marilis Lillemäe, 8 Helina Tarkmeel, 14 Keti Jõunpuu ja 19 Anastasia Ivanova. Ründajal 16 Janika Volkov ja tipuründes 13 Kristiina Teern. Tabasalu alustab järgmises koosseisus. Väravas number 1 Jaana Tugo. Vasakult kaitseliinis number 30 Liisi Karilaid, number 72 Lisette Tammeveski, number 6 ühtlasi ka võistkonna kapten Laura Jaansen, number 8 Heidi Melis. Alumise kontrollivana alustab number 90 Marta Liisa Stahlfeld, keskmised poolkaitseliini mängijad number 23 Egle Eliise Kurk, kes on ühtlasi ka debütant 14-aastane meistriliigas, number 17 Natali Sigijane, ründeliin vasakult number 36 Anette Salei, paremal number 32 Mia Lisette Sarapik ning tipus number 19 Sandra Pärn. Võistkonna peatreener Martin Tšegodajev. Ja Flora peatreener siis juba 7. hooaega Aleksandra Šavaldajeva. Ja loeme ka kohtunikud teile ette. Peakohtunik täna Ugo Melis, teda aitavad äärtel Margos Viirsaar ning Lisette Pentinen. Kapteni Träämet ja Jaansen on seal kohtunikuga loosimas pooli ja palli. Tabasalu sai siis meie poolt vaadates vasaku väljaku poole alustuseks ja Flora parema. Flora algkoosseisus Keti Jõunpuu seal hooajal esimest korda. Ta hooaja eel oli tal sääre lihasega mingi mure ja on siin paar korda vahetusest tulnud ja nüüd siis esmakordselt algkoosseisus ja pingile on jäänud täna Keter Saar, kes on tegelikult meistriliiga parim väravakütt praeguse seisuga ja kolmapäeval karikamängus lõi ka Tabasalu vastu ühe ilusa värava karistusala joonelt lati alla kõmmutes. Et ma usun, et teda ka mingil hetkel täna väljakul näeme. Aga mainimist väärib kindlasti ka see, et Tabasalu on täna on sünnipäeva laps tipuründes siis Sandra Pärn. Esiliiga eelmise hooaja parim väravakütt saab täna oma numbrile vastavalt 19-aastaseks, nii et palju õnne talle kogu Soccerneti toimetuse poolt. Tuuline on ka siin täna. Aga sellest hoolimata on ikkagi mõnikümmend pealtvaatajat kogunenud ja Soccernet TV ülekannet vaatab loodetavasti rohkem inimesi. Nüüd on ka energiaringid
ära tehtud. Ja kõlas avav üle Flora pani palli mängu. Ja kohe siit Räämet eksib sööduga ja saab Tabasalu juba palli kätte ja saab vaikselt tulema hakata. Melis nüüd vasak kaitses on ta mänginud ka keskaitsjana. Täna siis Jaansen ja Tammeväski on keskaitses. Tabasalu üritab kõrget survet teha, aga Uleks siin enesekindlalt mängis palliga ja lükkas Rosenile. Pall kõrgele õhku ja kure kaudu oleks pall üle külja joone. Kui enamus 14-aastaselt mängivad alles nukkudega, siis tema juba naiste meistri liigas algkoosseisus. Jah, ilmselt tegemist on andeka noormängijaga. Ivanova nüüd puges seal Karilaidi vastu ja proovis rünnakut edasi viia. Nüüd siin keskväljal võitlus. Rosen lükkab Ivanovale. Räämet. Tabasalu treenerid ärgitavad siin naiskonda kõrgemale tõusma. Jah, päris hästi Pärn ikkagi survestab kaitseliini, et ei lase siin hetkegi neil hingata rahulikult. Mis on väga õige. Ilmselt Flora ei ole ka harjunud sellega, et keegi neid kõrgelt survestab. Nüüd Sigi ja näe Viimsist selleks hooajaks liitunud Tabasaluga poolkaitsja. Ja lõi siis pikema sõjadu ette, millel adressaati ei olnud ja Vihman saab palli mängu panna. Tarkmäel hästi säilitus palli. Ja siin ikka see tuul teeb ka oma töö, ma arvan, et siit paneb Räämet otse palli auti. Ja nüüd kaotab siit palli Karilaid ja juba saab Ivanova tulema hakata. Leiab päris hea sööduga Terni. Ja Terni vastas Jaansen, kes sai jala vahele, aga pall jääb Ternile. Ja sealt karistusalasse ka. Aga löögile pole veel lastud esimese kolme minutiga kedagi. Ja nüüd võtab Pärn päris hästi palli vahelt ja saab ise hakata ehitama. Ja teeb päris hästi jalge vahelt siin. Aga kahjuks kaotavad palli. Ja see on selline pall mõlemale poole ütleks. Ja siin esimestel minutitel mingit väga suurt ülekaalu Flora saanud ei ole. Aga nüüd tuleb Õunpuu vasakult äärelt. Karistusalas on juba ootamas ka kolm mängijat. Ivanova nüüd. Murrab sealt päris hästi kasti. Aga kahe Tabasalu kaitse vahelt siiski läbi ei saanud ja võtti pall ära. Oi, kuidas nüüd eksib Uleksin ja proovib seal lappima minna, aga teeb hoopis vea siin Anette Salei vastu. Salei eelmise looja oli ikka super aasta oli valitida neidude U17 eliitliiga parimaks mängijaks ja võitis selle liiga ära, samuti võitis esiliiga ära ja koondisega sai ka tegusid teha 10-0 seal võideti lausa. Kas oli see Moldova, keda võideti või kes iganes. Aga nüüd pall karistus salasse, aga ja seal ei ole tegelikult halb pall. Aga jah, Salei on kindlasti väga lubav tuleviku täht, ma ütleks. Tegemist on kindlasti tehniliselt väga hea mängijaga. Loodame, et täna seda näeme ka väljakul.
paremale äärele, Lillemäe tõstis keskele. Aga hästi sigijana seal agressiivselt oli keskväljal kohe juures vastas. Väga hästi töötab siin kurka tagasi. Nüüd siin tundus väike ebakõla. Kariläidi ja Jaanseni vahel valjaks Florale. Ivanova murrab kasti, aga Jaansen tuli hästi vastu. Ja siiski mängu esimene nurgalöök 6. minutil. Ja nurgalöögid on ohtlikud, seda me teame kindlasti Flora puhul, et tegemist on mängijatega, kes oskavad väga hästi standardolukordades peaga mängida kastis. Ja kolmapäevases karikamängus Flora tavaselu vastu just standardolukorrast. Skoori avas ka, kui läksin seda tegi. Mängitakse lühidalt. Ja nüüd liiga pikaks läks see tenderdus ja üle otsa joone. Tugo, Jaansen, Karilaid. Pärn hästi murrab seal läbi. Räämetist aga Rosen tuleb ka appi ja saab palli üle külja joone lükkata. Keskaitsjad ja väravavad palli lükkamas. Pärn läheb kõrgelt peale. Oleksin lõi ette, kus Lillemäe võitis õhuvõitluse. Volkov. Ja aut jääb Tavasalule. Peaga uuesti üle külje joone palli. On siin esimese 7,5 minuti jooksul. Ma ei tea, võibolla isegi Flora poolel on rohkem praegu mängu käinud. On üsna võrdselt. Jah, pigem oleme näinud rohkem Flora väravahti palli avamas kui Tabasalu oma. See on ju ainult positiivne, kui meistrile pakutakse pinget. Jah. Nüüd Rosen mängis tagasi Vihmanile. Oleksin. Tamme Veski nüüd ei pallist ilma, Tern võttis selle ära. Õunpu lükkas äärde Lillemäele, aga seal tuli Melis vastu. On Melis mänginud ka Itaalia seeriad sees hiljuti. Soora uuesti keskväljal võitis palli ja kaotas selle kohega tagasi. Karilaid Ivanova vastu. Tema sööt Kurajaks liiga ette. Ja eks siin Kurel on kindlasti raske ka Roseni vastu. Tegemist on ikkagi jaakoondise mängijaga. Ja kogemust on siin kindlasti hästi palju. Ja üksinda võibolla on natukene raske sellise mängija vastu. Rosen ka talvel korraks Itaalias. Käis CRB naiskonna juures, aga tuli sealt kiiresti tagasi, kuna temale lubadused ei olnud. Avatame Lillemäe paremalt äärelt. On tõusmas palliga palgaristus alasse ja Tugo selle püüab. Lillemäe on siin ooaja alguses äärel terav olnud Tammeka vastu. Seal 6-0 võidu mängis andis lausa 4
neli tsenderdust, millest väravad löödi ja ise penaltist vormistus lõppseisu. Ja siin kordusest näeme, et oli Ivanova ka väga hästi seal taga noolimas. Aga jah, see kord Lillamäe tsenderdus läks otsa väravavõhi peale. Keegi sealt löögile ei saanud. Roose nauti viskamas Ivanovale, aga Ivanova puude vedas alt ja palli üle otsa joone. Flora ründemängus võibolla tuntakse täna ka puudust Lisette Tammikust, keda täna ei ole. Tema siis ainus täisprof. Flora naiskonnas sõlmis detsembris 2-aastase lepingu. Räämet ja Lillemäe on stipendiumi lepingutega. Tugo sõõt vasakule lõigati vahelt Lillemäe poolt. Pall on kastis, tuleb sõõt värava ette! Tugo päästab! Parim võimalus senises mängus 12. minutil. Ärevam hetk praegu mängus. Tuli siin Tugo väga hästi valmis, vaatamata sellele, et päike talle natukene seal silma paistab. Nüüd on pall juba teise värava lähistel ja nurga löögi oma esimese teenib ka Tabasalu, mida läheb andma Sigijana. Et siin selle 12 minutiga on kindlasti päris võrdne mäng tegelikult olnud, et olgugi, et Tabasalul siin muidugi 100%-list võimalust veel ei ole olnud, on kindlasti hea vaadata, et siin ikkagi ka uus tulnuk pakub sellist head mängu. Valgaristus alasse. Ja oi, ei olnud sealt vähe puudu praegu. Vihman seal lasi näppude vahelt palli lahti ja kahjuks jääb praegu ebaselgeks, kes seal oli noolimas seda palli, aga päris ohtlik oli see. Tundus, et tahtis kätega ära lükata, aga see lükke jäi väga pehmaks ja pall kaugele ei läinud, aga Flora annaks sealt ka keegi löögile ei pääsenud. Tome Veski otsib ette, poole leidis ka Salei ja Saule plükkas. Üle kõlja Joona palli. Kui hooajal küsisin Saulepilt, et kes, keda ta sel hooajal Flora suurimaks konkurendiks peab, siis muidugi tõi välja Saku, aga vaatame see olukord pall karistusalast läbi. Välis selle lükkas, aga sealt keegi vahele ei saanud. Ja ütles, et Saku ikkagi arvatavasti suurim konkurent, aga samas lisas, et huvitav on näha ka, et mida Tabasalu suudab, et nemad võivad ka üllatada. Et saame siis näha. Jah, et äkki on tegemist järgmise sellise sakulaadse naiskonnaga, kes oma noortega siin ehitab üles väga võimsa meistriliiga satsi, kes võiks ju medalikohtadele paari aasta pärast juba mängida, kui mitte juba aasta pärast, mine sa tea. Pall seal Flora paremas ääres ja lühikes aja jooksul mitmendat korda auti. Stahlfelt Melis, uuesti Stahlfelt. Tema siis alumise poolkaitsena seal keskel patrullimas on. Nõmme Kaljust liitunud eelmise aasta algusest Tabasaluga. Tamme Veski nüüd puudaraks pikaks, Stern sai kätte
Ja nüüd Jaansen on peaga vahel ja see oli oluline puude. Et seal Volkov kätte ei saaks palli. Karilaid. Lillemäe on tema vastas. On siis Lillemäe ja Ivanova ääred ära vahetanud. Lillemäe hästi mängib Karilaidist mööda ja kogub kiirust keskväljal. Volkov küsis palli, kas on suluseis, on suluseis. See tundus oma silmaga vaadates ka. Tavasalu mängis kiiresti selle vabalöögi lahti. Sigijane. Aga ei tulnud sööd piisavalt korralik. Nüüd Lillemäe vasakul äärel Jaanseni vastas. Lillemäe tsenderdab. Tundub, et pigem proovis sealt lööki ja tegelikult ei olnud ju halb. Oleks võinud sealt ju väikse vindi sisse saada ja oleks täitsa lõpetanud seal ristakas. Ei tea kunagi, kui õnnetult või õnnelikult see pall üle jala mõnikord läheb. Aga hetkel kindlasti Tabasalule sobib see skoor paremini kui Flora. Tavasel alustas hooaega Põlvas 1-1 viigiga Põlva lootuse vastu. See seni nende ainus meistriliiga mäng on. Flora on saanud 5-0-6-0 võidut, on tipus tabelis, aga Saku on ka oma mängud võitnud, nii et Florale ei tohi siin ka punkte liikselt kaotada. Ja teenib Tavasel oma teise nurgalöögi. Peale kahe Tabasalu väljaku mängija on läinud sinna kasti või selle ümbere. Mängiti see nurgale klahti ja lõpeb pall Flora külje audiga. Ja läheb seda siit nüüd Rosen viskama. Aga kurg lasi palli üle külje joone. Hästi survestab siit nüüd Jaansen ja võidab selle palli ka Terni jalge vahel. Ja oli päris kõrgel oma positsioonilt Jaansen siia survestama tulnud ja nüüd peale löök. Esimene Tabasalule selles mängus Sandra Pärn selle sooritusega raamidest ja jäsi siiski üsna kaugele. Tavasalu jätkuvalt piirab siin Flora karistusala. Karilaid kurg. Hästi siin tegi praegu Rosenile, aga saab ikkagi Flora palli kätte. Ja nüüd läheb kurra jalast pall Rotsajona. Ja saab nüüd vihman sealt jälle alustada. Alustab jällegi lühidalt, Salei läheb sinna pressingut tegema. Räämet.
aga otse teisele kaptenile Jaansenile, kellele Tern tuleb kehasse kohtunikana vedu. Ivanova nüüd paremal äärel. Sai seal Melise pikali, aga pall auti. Stahlfeldt kongsutab Melis. Uuesti Stahlfeldt. Karistusalas ootavad nii Salei kui ka Kurg seda palli sinna tuleb ka, aga Uleksin on esimesena kohal. Päris hästi pikendab sealt Stahlfeldt palli, aga see pall lõpetab Vihmani käte vahel. Ja no seda saab juba nimetada raamide vahele peale löögiks, mille Pärn sooritas, aga enda sünnipäeva puhul väravat ei õnnestunud veel lõie. Tundub, et see tuul on praegu selles suunas, et Floral on päris raske praegu selle tuule vastu mängida. Jah, eks väljaku tingimused on tegelikult mõlemal satsil samasugused, et mõlemal on kindlasti raske sellise tuulega võidelda väljakul. Päris hästi riputakse seal nüüd tavasalu mängite poolt küljes ja saavad palli kätte ja saavad siit ka karistuslöögi. Nad võiksid rohkem meie äärde ka mängima tulla, mis mängivad seal kaugel. Jaa, ma olen väga nõus. Tahaks siit... Nüüd on hea võimalus! Parav oli tühi korraks. Nüüd kaugelt veel ja Vihman peab tegema esimese hea tõrje tänases mängu. Ja ui, kui hästi Tabasalu ikkagi teeb siin praegu, et Flora on täiesti segaduses, et mis toimub. Tavaliselt on ikkagi stsenaarium vastupidine. Tamme Veski väga hästi lõi veel Volkovi kaudu selle palli. Üle otsa joone ilmselt varsti näeme ka kordust sellest Tabasalu teravast momentist. Aga esimene pool, esimesest pool ajast sai mängitud ja seis 0-0. Saulep leiab üles Roseni. Päris hästi võtab Rosen siit kiiruse üles. Keskel on Tern vaba, aga Jaansen sai jala vahele sellele Lillemäe sõndardudele. Päris hästi ikkagi kaitseb siin Tabasalu. Karilai trippub Rosenil küljes, Rosen saab siiski palli värava ette panna, seal löök! Ja tuleb veel ja nüüd on väravas. Tern lõi selle tagasi põrganud palli 24. Minutil väravasse, nii et 5 minutit varem läheb Flora juhtima kui kolmapäeval. Tugo seal korra jälle päästis, aga sellest jäi praegu väheks. Saame siit nüüd kordusest ka vaadata, et hästi rippus küll Karilaid siin Rosenil seljas, aga Rosen leidis ikkagi väga hea sööduga ülesse sealt mängija. Ja tundub, et siin Tugo enda väikese abiga see pall siiski sinna väravasse lendas. Siis saame näha, mida Tabasalu kaotusseisus olles ette võtab. Praegu jätkatakse selle kõrge pressinguga.
Jah, ma loodan, et tega nad ei muudagi siin palju, et tegelikult on ju kõik toiminud, et selles mõttes, et olukordi neil on samat moodi olnud. Asi ongi siin nüüd lahendamise taga, et selles mõttes mängivad nad ju hästi ja Flora meisterlikkus lihtsalt. Nüüd on väga ohtlik võimalus. Volkov üks ühele praktiliselt läheb. Volkov läheb! Ja tuli hästi Tugo vastu tõrjus jalaga, uuesti veel Volkov sai terava nurga alt proovida. Ja et läks sealt Volkov väga huvitavat lööki tegema, et tegelikult on ju mõlema jalaga väga osav mängi, et oleks võinud sealt ju vasakuga virutada võibolla ette posti. Ja nüüd on lahtiseks läinud see mängi teisele poole. Proovis seal ei minna, aga ei välist siiski ilma. Siin selles Volkovi olukorras praegu Tabasalu kaitseliin nagu ka ei hoidnud hästi liini, saadi sealt läbi sööta sellisest august, kus sulu seisu ei olnud ja päris ohtlik oli. Jah, võibolla 2-0 nii lühikes ajaga oleks juba natukene kurvem seis, kus tagasi tulla, aga noh, ka see ei ole võimatu. See oleks mentaalselt olnud kindlasti suur löök Tabasalul, nii kaua on hästi mängitud ja siis kaks sellist järjest, aga nüüd Lillemäe veel on võimalus. Ja sai seal Melisele vastu pead. Aga ei võta siit nurga lööki, hoiab palli mängus. Nüüd protesteerib küll seal Lillemäe, aga pall jääb siiski Tabasalule. Jällegi Audi vise seal. Saulab seda viskab. On ta siis viimastel aastatel kuidagi järjest alla poole väljakul nihkunud, et oli vanasti ikka ründa ja siis hakkas poolkaitses tihti mängima ja viimasel ajal kaitses. Nüüd Sander Tuus. Ja kui ma ei eksi, siis mina isiklikult olen isegi Saulepi vastu mänginud siis, kui ta ka Tammekas kunagi ääre kaitses vuhas, kui ma ei eksi. Ta on füüsiliselt võimeline lihtsalt sealt nii palju üles alla töötama, et kindlasti sobib talle see positsioon, et saab nii rünnata kui ka kaitsta ja tegemist on kogenud hea mängijaga. Ja Tabasalul nii kogenud mängijaid ei olegi, neil on Jaansen on kõige vanem mängija, kapten tema on 24-aastane. Nii et vahemikus 14-24 on siis Tabasalu võistkond väljakul. Ja meistriliiga kogemust vist ei ole ka Tabasalul paljudel, kui ma ei eksi. Et ongi vist Jaansen, Tammeveski, Melis ja Stahlfeld ehk. Need neli mängijad, kellel on varasemalt ja Tugo, kui ma ei eksi, kes mängis mõne mängu ehk Saku Sportingu eest kunagi. Et siin on jah noored tüdrukud, aga kindlasti tahtmist ja isu täis. Ja seda on näha ka nende mängust. Ja Sarapik nüüd palli taga võimalusse kasti viia, aga see nüüd ei tea, kas tuul kandis ära või natuke igades ebaõnnestus. Ja Flora sai palli minema. Nüüd seal Sarapiku pallil. Ka õiget adressaati polnud. Loodame, et Tabasalu nüüd selle jätkuvalt kõrge pressiga ennast lõpuks tühjaks ei tõmba. No siin ikka Ivanova saab paar korda korralikult kossi kah, aga hästi hoiab palli Florale. Ja üli hästi Volkov keerab Stahlfeldi pealt maha ja paneb päris hea palli, aga seal on vist, ma ei ole. Et
Tern jätkuvalt ja no väga hea võimalus oli, aga jäi seal natuke sättima ja siis kaotas ära. Aga praegu on kuidagi Tabasalu, kui nad selle kõrge pressiga palli pole tagasi võitnud ja Flora on saanud seal liinitagust rünnata, siis on kohe ohtlik olnud. Järjest seal Rosen auto teenib nurgalipu lähedalt. Sarapik nüüd kaotas kahe Floraka vahel palli. Ja nüüd siin tuul kannab palli. No see pall normaaloludes poleks küll sinna otsajooneni läinud, aga täna läks. Jah, see tuul siin vahepeal ikka paneb hullu natukene. No, selle tuulega on tegelikult mõnes mõttes päris riskantne niimoodi seal värava vahile keskaitsetel mängida, aga praegu Floorakad tunnevad ennast enesekindlalt. Ja siiski pall läheb Tabasalule. Volkom on isegi jäänud kõige tippmiseks praegu Flora ründes, mitte Tern nagu Paveril. On märgitud, et Tabasalul ei õnnestunud kasti murda, aga pall jääb nendele. Ja Rosen nüüd tuli hästi välja ja tuleb ka esimene kollane kaart. Sigi jäne selle saab 33. Minutil Roseni maha tõmbumisest. Paremalt äärelt Saulep tõuseb, sõdab Lillemäe poole. Seal Tabasalu sai palli kätte. Oleksin tagasi Vihmanile. Hästi nüüd Flora sealt tuleb, aga on Tammeveski vist seal vahel. Ja hästi sealt Salei käis peale ja saab siit Tabasalu vist järjekordse nurgalöögi. Ja Sigi jäne läheb seda andma. See võiks olema Tabasalu jaoks kolmas nurgalöök. Sigi on palli kasti. Päris hea pall, aga ei saadud löögile. Ja nüüd Flora puhastab.
Vahepeal tundub küll nii, jah. Aga Soccerneti ülekandeid ükski tuul. Lahti ei kanguta, isegi kui telk minema lendab, siis ülekanna jätkub. Täpselt nii. Nüüd seal ei proovis peale lüüa, seal jäi Flora kaitsja ette. Seal kokku põrge Tammeveski ja Terni vahel. Ja... Tegelikult oli jah, nüüd ka väga veider kokku põrge ka, et üks vaatas palli ja teine vaatas ma ei tea mida, aga õnneks jäävad mõlemad mängijad terveks. Oleks siin võib palli ette, seal on võitluses Lillema ja Melis, palli ja Flora Audiks. Saab seal Terni jooksma, keskel Volkov ootab, Volkovile tuleb pall, aga ei tulnud korraliku lööki. Sealt vist proovis Volkov äkki omaks võtta, aga see kiiruse pealt natukene puude vedas alt, aga väga hea sööt oli ikka. Tugo mängis Starfeldiga lahti, nüüd Jaansen. Jaansen on harjanud küll viimastel aastatel meistriliiga mängudajal rohkem olema siin kommentaatori telgis kui väljakul. Aga praegu saab seal päris hästi kaitses hakkama kaaslase abiga. Ja Florale siiski out jääb. Samal ajal see Valda jäävad Iris pingilt Ketter Saare püsti ja midagi intensiivselt tasub talle jutustama. Salajutud. Ilmselt on mingi osa sellest jutust ka puudutab vahetusest äkki väljakule minekut. Aga vaevalt, et seda veel esimese poole ja lõpus kohe tehakse. Ilmselt mitte jah, aga Flora taab kindlasti siit rohkem väravaid, et see 1-0 on ikkagi libe seis ja vaadates Tabasalu ründajate teravus, siis siit võib kindlasti Tabasalu poolt värav tagasi ka tulla. Väga hästi kavalalt madalalt mängiti kastiselt löögile ka, see jääb Tabasalu mängijatesse kinni ja nüüd saadakse lõpuks karistusele puhtaks. Ja nüüd seal tiriti pikali, seal ei Saulepi poolt ja nõuab Tabasaluga kaarti ja põistab, et see kaart tuleb ka. Nüüd kollased kaardid nüüd 1-1. Sigijana ja Saulep siis. Tundub, et Jaana Tugol on väravas probleem. Tabasalul varuvärava vaht on Kristiina Kesküla. Aga kindlasti ei kuulu see külalisnõiskonna plaanidesse täna, et seda vahetust teha. Aga tundub, et Kesküla ongi ennast valmis panemas siin. Või vähemalt mingit liigutusi siin intensiivsemalt hakkab tegema.
Nii, Keskküla teeb sooja, aga Tugo on püsti ja saab. Tundub, et vähemalt esialgu mänguga jätkata. Ja palli pani siit kasti Lisette Tammeveski, aga keegi seda palli ründama ei läinud. Nii et oli see üsnagi lihtne saak Vihmanile. Ja lõpuks tuldi ka siia meie äärele mängima. Üle pika ja korgpalliga karistusalasse ja Räämet saab jala vahele. Tabasalu tahab kohe palli tagasi võita kiirelt. Ja aut jääb Tabasalule. Õunpuu ennetas seal Sarapiku õhuvõitluses. Ja nüüd Ternans, kas võtab sinne Anseni ette tühja ruumi on seal kaitseliini taga palju. Jaansen läbi ei lasknud Terni, aga palju ei Florale Lillemäe. Lillemäe murrab seal äärel ja palvara võtta ja Tugo püüab. Midagi väga tõsist Tugol ikkagi ei olnud. Praegu funktsioneerib päris hästi. Kolm minutit veel avapoole ja normaale lõpuni. Ilmselt tuleb üks lisa ka. Selle vigastuspausi eest. Sigi jäne, aga tuli Tarkmeel vahele ja võttis palli ära. Oleksin viis Saulepile ja teeb seal Pärn vea. No, Tabasalul on ka viimasel ajal on siin mängus Salei jäänud sinna tipuründesse ja Pärn nihkunud vasakule äärele. Ja Lillema ja Ivanova on juba vähemalt kolmandat korda täna ääred ära vahetunud. Ja Volkov nüüd kiiresti mängib karistuslöögi lahti Lillemäele, kellel oli palju ruumi, aga esimene puuda ei olnud kõige parem. Nüüd sõnderdab. Ja Tugo saab palli kätte. Kas Tugo lõi praegu otse palli? Igatahes päris pikk löök üle. Ja käest pani otse palli ja. Aga hästi siin kontrollis Rosen ka olukord, et vaatasin, et pea käis ikka korralikult kogu aeg üle õla ja jälgis, kui kaugel mängi on, et hästi kontrollitud olukord tegelikult, sest esimese palli alt hüppas Räämet läbi ja. Aga naiste meistriliigas väga tihti ei juhtu seda, et väravavaht kas või käest palli üle teise otsajoone suudab. Jah, see on jah selline, ütleme, et haruldane nähtus, et ma ütleks, et üks parimaid väravahte on kahjuks praeguseks nüüd vist mõneks ajaks mängimise lõpetanud Ketriin Striigin, et tema löögid olid ka alati väga head nii käest kui ka maast. Hoiab oma poolel palli.
Tabasalu mängijad on juures. Aga no, samas päris riskantselt ka Tabasalu mängib, et siin kui palju ennastuks praegu siia Lillemäele tuua, siis siin oleks ruumi palju. Jah, et siin võibolla natukene liiga palju sakutavad ja raputavad Tabasalu mängijad, aga noh, eks see käib ka siia jalgpalli juurde, et tuju tuleb ju ära võtta kuidagi ja... Kurg sinna aktiivselt peale, aga Rasen tuleb, Tarkmeel, Räämet, Vihman. Saulep jõudis pallini ja ilmselt kohe käib ka kohtuniku vile ja nüüd see tuleb. Nüüd esimene poolaeg 1-0, favoriit Flora juhib, aga Tabasalu on ka jätkuvalt mängus sees. Jah, siuke tegelikult päris hea mäng ikkagi, et ilmselgelt Tabasalu on siin nii-öelda, nagu öeldakse, underdogina, et nad ikkagi näitasid väga südikat mängu ja ma usun, et teine poolaeg, poole jutud räägitakse ära ja kindlasti teine poolaeg paneb Tabasalu juurde ja teevad asju kindlasti veel siin meistriliigas. Ja kohtume siis teisel poolel, väike paus meie poolt. Hea jalgafänn, toetad sa koondist või mõnda klubi? Fänni tooted leiad Team Spiritist. Ainsana Team Spiritis. Võimalus tellida oma nime ja numbriga koondise mängusärk. Team Spirit. Hingega fännile. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid jõuavad vahet pidamata. Aga väljakmängijad tulevad ka kasutusele. Kudal käest väike longs ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekkimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Kas asi on eneseusus? Tuleb endasse uskuda. Muidu väravad teile. Jah. Asi on eneseusus. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner.
tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Nemad on Karl Mööl ja Hindrek Ojamaa. Ja nemad Andre Frolov ja Marko Meerits. Neile meeldib palli taga ajada. Nii nagu vist meile kõigile. Sest hoovi jalkat oskab igaüks. Leia sõbrad ja läheb mänguks. Paneme lapsed taas liikuma. Tere! Head jalgpallisõbrad, tänast episoodi alustame Tallinna sadamast, mitte jalgpalliväljakutelt. Kohe on saabumas siia Soome tüdrukute U17 koondis. Soomlannade saatjaks terve nädala jooksul on meie oma Laura Jaansel. Temale silma peale panemegi. Eelmisel nädalal toimus Tallinnas rahvusvaheline sõprusturniir, kus osalesid Eesti, Soome, Läti ja Armeenia U17 neidude koondised. Soome koondise saatjaks oli Laura Jaansen. Läksime esmaspäeval sadamasse, kus Laura Soome koondise vastu võttis. Mis stuff see on seal? Kardid. Ja siis on see tubade nimekiri, et keskellega tuhas on. Võtsin kohe kaas, see on mugavam. Ei pea hotellis mingit troppi tegema, saab bussis võib-olla juba kuidagi ära jaotada vaata. Sest ongi põhimõtteliselt kohe on treeni minek ja ongi ma arvan, et piskavad kotid maha ja panen treeni riided. Ja. Laura esimene ülesanne sadamas oli välja selgitada, kas buss, mis viib Soome koondise hotelli, jõuab ikka õigeks ajaks kohale. Okei, mingi buss tuleb, see on positiivne. Parem on, et see on minu buss. Vaatame kohe, mul on numbrimärk olemas. Nii, 212DBK. Kas te näete igasta bussi või? Mul nii halb silma nägemine. Ei, see ei näe, kas buss tuli või? See on Eesti buss. See oli Eesti kirjas. Ja. Ma olen igaks üks vaatan. Aga see on teise numbri märgiga täiesti. Äkki see on meie buss? Soome Eesti 228 hoopis. Ei, 904, issa oli olma öska numbrid lugeda. Mis number on? 904. Yes, see on meie. Juhu! Ah, Soome, yes. Ma lepitan siis neile. Sorry! Hello, I'm Laura. So the bus is the yellow one. Päris palju asju on neil. Loodame, et ikka kõik kaub bussi peale. Oh, jah. Oho, ei mahu. Nii, see siis ka üks, siis suur kohver oli veel, aga... Yes! Mahuvad ära!
bussi sõit läks hästi võinu öelda. Pikk sõit oli küll. Ja me lähme varem, sõidame välja trenni. 5 minutit varem. Aga kuna bussijuht on siin samas, pole hullu. Ja soomlastel on enda massaasilaud kaasas. Aga meil on liidu poolt ka neile oma massaasilaud. Nad ei tea, kas nad tahavad kahte massaasilauda. See selgub. Nii et eks siin tegevust on juba olnud oma jagu. Kaua nad siit sinna üles läksid? Ütleme, ma arvan, et 10 surtsu ikka oleks aega, sest vaata suured need varustuse kotid olid ikka mitmekesi sinna peale ei mahu. Või noh, paar tükki mahub ja neid kotte on palju rohkem. Osad läksid trepist ka, nüüd kolmandal korrusel vaata spordirahvas, siis jaksab minna. Praegu on põhimõtteliselt nagu vaba aeg, 20 minutit ja siis lähme treeni. Aga lähme vaatame siis Laura tuba äkki või? Lähme vaatame. Meie trepist ei lähe, ma olen 5. korrusel. Üle tee on Eesti koondise füsio, et kui mul hakkab jalad valutama näiteks sellest suurest jooksmisest. Ah, nagu siin üle tee või? Jah, konkreetselt üle tee. Eks siis siin ma elangi.
Tere tulemast tagasi. Teine poolaeg Flora ja Tabasalu mängus on peagi algamas. Ja näeme siit, et on mängu sekkunud ka Flora poolt number 61 Keter Saar ja välja on siis võetud Keti Jaunpu. Täpselt nii. Ja siin see paus oli tingitud väike sellest, et kinnast võttis ära lennata. Jah, tuul siin mängib meiega vahvaid mänge. Saar siis, nagu korra mainisin ka, on hetkel siis parim väravakütt neljad väravaga meistriliigas ja Teern on nüüd löönud kolm. Tema siis selle mängu ainsa värava autoriks esimesel poolel. Ja nüüd Volkov on ka siis madalamal langenud keskväljal sinna, kus Soundboo mängis ja Saar on läinud tippu. Ja siin mäng läheb täpselt samat moodi edasi nagu ka esimesel poolajal. Et jälle selline audid ja siuksed kõksud mõlema satsi poolt vahepeal. Saame nüüd näha, mida siis Tabasalu teisel poolajal meile pakub. Kas panevad vastu ka siin Florale ja saavadki siit oma esimese vea kätte, kui Saulep teeb siin Salei vastu vea ja saab Tabasalu siit karistuslöögi mängu panna. Ja tuleda meelda, et Saulepil on kollane kaart all, nii et võibolla ei maksaks niimoodi tirida siin. 1-0 eduseisus 47. Minutil, aga praegu kohtunik talle teist kaarti näitamas ei ole. Oh, ma ütleks, et need siuksed väikesed sakutamised asjad ei tohiks olla päris teise kollase kaardi väärilised, et see oleks natukene võibolla ekstreemne. Aga kohtunik selle meelde jätab, nüüd Stahlfeldt lööb ja Lätti jälle oli seal maandumas, aga Vihman kontrollis seda ja püüdis. Siin oli natukene väike ebakõla kohtunike vahel, et üks näitas ühele poole, teine näitas teisele poole auti. Aga saavad siin lahendatud ja nüüd jääb pall taaskord Tabasalule. Ja nüüd siis Loora peaks olema väljakul täpselt samas koosseisus nagu kolmapäevast karikamängu alustas. Sest Saare ja Aunvu vahetus oli siis eelmise mänguga võrreldes ainus muudatus. Kas siis siit tõotab tulla väravate sadu? Ei tea. Jaansen nüüd oli õhus ennetamas seal floorakaid, aga Flora rünnak jätkub Lillemäe. Tahab seal nurga lööki, aga ei saa seda ja läheb närvi natuke. Ja ei ole Flora peatreener ka siin rahul, et... Soovitas praegu kohtunikul peaga mõelda. Ja see on hea soovitus. Peabki peaga mõtlema. Ja
huvitav on näha, kas see, kui erinevad pooled selles mõttes saavad olema, et nüüd peaks tuul olema just kui Tabasalu jaoks natuke raskemaks tegema selle mängu. Aga Lillemäe paeb nüüd vasakult ääret läbi. Ja söödab keskele ja sealt Saar proovis esimest korda täna väravat lüüa. Aga ei tulnud välja. Natuke jooksu pealt küünitades oli see löök tehtud. Nüüd ikka selle tuulega krutivad need pallid ikka normaalselt auti. Jah. See pall läks nüüd parkimisplatsile, aga Flora jaoks selles mõttes soodsalt, et nurga löögi nad sealt saavad ja Tarkmäel läheb seda andma. Tabasalu on kaks mängijat kontrarünnaku lootuses ette jätnud. Ja põhimõtteliselt kaks kahele olukord oleks siin, kui saaks palli kiiresti ette toimetada. Ja nüüd kohtunik luges siin mingid sõnad peale mängijatele, et ärge nüüd seal kastis jaurake, vaid mängige jalgpalli. Ja Tugo sai palli kätte, aga lasi siis selle uuesti jõule otsajoona ja teine nurgalöök järjest, mida Tarkmäel saab anda. Elis napilt enne räämetit sai peaga palli ära löödud. Lillemäe on äärel Sarapiku vastu. Ja saab Flora siit jälle Audi kätt. Ja kas nüüd saab Tabasalu mingi kontra teha? Ei saa. Aga Stahlfeld säilitab hästi palli Sigijane. Sigijane siis Tabasalu senise ajaloo ainsa meistriliiga värava autor, mille ta põlvas lootuse vastu lõi. Kus siis Tabasalu juhtima läks, aga pidi leppima üksiks viigiga. Ja tänane kaotus oleks siis Tabasalule liigamängudes esimene pärast 2020. aastat. Saulep, sa lei jaksad tolle peale Ivanova ja Meelis jäi nüüd selgelt hiljaks ja Ivanovale jalga. Nüüd saab Meelis ka kohtunikult sõnu kuulda. Ja see Valdaeva oleks tahtnud sealt kaarti näha, aga kaardid praegu siis peaks olema endiselt 1-1. Tarkmäel palli karistusalasse viimas. Sealt sai Tabasalu mängijad pea vahele ja nüüd nurgalöök ja Tarkmäel saab minna seda. Korralik tuul. Ja Vihmanil on väga külm seal teises väravas praegu. Aga vaatame, mis toimub. Tabasalu väraval nurgalöök. Ja tuleb sealt peaaegu, saadi peaga pihta, aga mitte päris. Ja Tugo saab palli mängu panna ja siin on mingid esimest vahetust on planeerimas ka
Tavasalu siin jutud juba käivad pingi juures. Tamme võiskilt pall ette poole aga auti. Pärn seal võitluses Oleksiniga. Saulev tuleb ka appi ja pall Florale. Ivanova üritab Melist ette võtta ja saab ka ette võetud. Ja madal senderdus ja selle tamme võiski klaarib. Uuesti Ivanova. Ja nüüd oli päris riskantselt seal Melis libistas. Oma karistus alas. Saar tõstab palju õhku, aga tuul seda väravasse ei löönud ja Tugo püüdis. Siin mängu ajal nüüd korraks Tavasalu abitreener Kesten Lõppe käis ka väljakul, et siis tabloo numbrit üles korjata, mis tuulega väljakul lendas. Lillemäe pikalt palliga oli nüüd Rosen. Rosen murrab seal ääres ja läheb jälle tema läbiminekusse. Esimene värav sai alguse ka. Ja siin on nüüd Tabasalu pannud valmis ühe vahetuse, kui väljakult lahkub. Ei tea veel kes, aga sisse igatahes on planeeritud number 22 Liis Hell. Senderduus ja otse väravasse maandub see. Ja kas oli see Volkov? Just nii. Kõik teda seal vähemalt õnnitlevad. Et 58. minutil seis 2-0. Ja väljakult lahkub Tabasalu poolt number 23 Egle Eliise Kurg ja tema asemel sekkubki siis number 22 Liis Hell. Ja Egle Eliise Kurg peaks olema see sama debütant, kes sai tegelikult minu meelest väga hästi hakkama. Ja nägime kordusest ka seda väravat. No pigem on ikkagi tsenderdusena mõeldud, aga väga hästi sinna langes täpselt sinna taha posti juurde ja Tugo jaoks väga raske pall, mida püüda. Ja nüüd on Tabasalu muidugi raskes seisus. Aga nüüd on keegi Flora-mängijatest väljakul pikali. See peaks olema Keter Saar. Sai vist natukene siin küünar nukiga kuklasse selles olukorras, kui tahtis siit palli võita ja on ikkagi valus. Ja oled sinagi Tabasaluga mängides vastu pead saanud. Jah, eks me kõik mäletame seda. Mina mäletan, nemad mäletavad, aga see on juba ajalugu. Aga saarel midagi nii hullu vast ei ole. Ja... No ei ole, jah. Tõusis püsti ja juba kõnnib omal jalul, nii et tuleb siin korra väljaku äärde ja saab juba tagasi platsile. Et loodame, et kellegi sellised õnnetus ei juhtugi, et peavigastused on ikkagi õudsed asjad.
Flora siis hetkel vähemuses, aga mitte kauaks. Saar juba küsib luba väljakule naasmiseks, mida veel ei tule. Ja nurga löögi teenib Flora. Ja Saar hüüdis kõlava häälega kohtuniku ja see tõi talle ka loa väljakule naasta. Et minna seda nurga lööki proovima sisse koksata. Alexander Toos ja nüüd Stahlfeld ebaannestus klaarimisel, aga mingi tohtuse täiendavalt kaasa ei toonud. Ja nüüd oleksin laseb palli üle külja joona ja päris vihaselt seal lööb palli fotograafi suunas ja nüüd tõstis käe vabanduseks ka. Soolab tõstis palli kästi ja Tamme Veski õlaga lükkas selle välja. Tõste värava etta ja seal löögile keegi ei pääsenud. Ja siin ikka ei ole Tabasalu enam väga palju ikkagi Flora väljaku poolele jõudnudki, et kas nad on üldse siin teise poole jooksul jõudnud sinna poole, et vihman on minu mõelest siin nagu Noier väravas täiesti peaaegu siin kaare juures juba, et Tabasalu võiks siin natukene võibolla hakata teravust looma eespool ka, muidugi see on raske, aga jah, praegu natukene ma ütleks mingit särtsu puudu, aga kohe minu ütlemise peale siit Tabasalu jõuabki Flora väljaku poolele. Teine poolega on ja Tabasalu jaoks raske olnud, aga praegu on nad väljakul enamuses, kuna Ivanova on siin platsi ääres, aga nüüd ohtlik natuke tagasi sööd. Vihman siiski enne, sa leid klaaris selle. Aga jah, Ivanoval siin kas põlves mingit lekib natuke verd. Aga igates väljaku kõrvale taeti ja nüüd tahab ta tagasi tulla. Ja nüüd sai loa tagasi olla, nii et 11-11 tuleb ma edasi. Teern. Saar on ka kõrval. Aga see pall Teerna ei suutnud selles olukorras täpselt söötu anda. Salei Saulepi vastu. Saulepi pelga seda, et tal kollane kaart all on. Päris jõuliselt läks olukorda, nii et mõlemad mängijad kukkusid korraks pikali. Jah, aga kohtunik ei näinud selles mingit viga, nii et mina ka mitte, nii et kõik on ok. Võib edasi mängida küll. Eriti siis, kui sina ei näinud viga. Jah. Las mängivad. Ja saab jälle Flora tulema hakata sealt vaikselt. Lillemäe läheb sinna karistusele joonele. Center taab. Ivanova lükkab tagasi löögile. Tern lõi ja sealt blokeeriti. Ja Ševaldaja peab väga kiitis seda Flora rünnakut. Ja nüüd ehitab Flora juba uut rünnakut. Saar viib palli karistuselasse, aga seal kohas oli ainult Stahlfeld. Nüüd päris hästi hoiab Tabasalu palli. Oleksin võitis Pärna vastu õhupalli. Volkov läheb ja läheb ja läheb. Nüüd söödab Saarele. Ivanova tsenderdab. Ja sealt Tamme Veski puusaga lükkas palli nurgalöögiks.
tuleb natuke madalaks Sarapik Klaaris. Jätkud senderdus. Ja pall on seal kastis lahti, lööb ja 3-0. Ja kes selle nüüd lõi täpselt? Kas see on Ketter Saaräkki, keda kõik seal õnnitlevad? Tundus, jah. Nii on, jah. Nii et viies värav juba tema jaoks sel meistriliiga hooajal. Kindlustab oma parima väravaketi tiitlit. See on ründaja vaist olla õigel ajal õiges kohas ja oma ära lüüa. Ja järjest siin Floral oli teisel poolel neid nurgalööke ja tsenderdusi. Ja oht on, et lõpuks need vilja kannavad ka, kui neid nii palju tuleb. Ja siis Terni, Volkovi ja Saare väravatest Flora 3-0 on juhtima läinud. Väravate vahe siis praegu 14-0, kui kolmas mäng on käimas Floral. Aga järgmine nädal on neil Soccernet TV mäng ees oma suurima rivaali Saku Sportinguga. Ja siis selgub, kumb nendest täiseduga edasi jätkab. No loodame, et ka see mäng tuleb põnev ja midagi liiga varakult ära ei otsustata. Noora mängis karistuslöögi lähti ja vahetas äärt. Ja siin tuleb siiski Heidi Menisele see kollane kaart lõpuks ära, et on ta siin Ivanova kandasid terve mängu korralikult kontrollind. Õnneks Ivanova kannad on endiselt terved, aga nüüd saab ikkagi kohtuniku mõõd täis ja tuleb ära see kaart. 67. minutil siis selle mängu kolmas kaart. On Tabasaluga vaikselt siin panemas valmis oma teist vahetust. Keidi Pööra on vist see, kes seal ja. On sekkumas. Siin Ivanova küsib, käsi püsti siin paremas ääres palli, siia veel ei tule. Saulep ja Salei sai palli üle küljajoone ja tuleb nüüd vahetus ära 69. minutil. Pööra sisse ja sigi jääne välja. See oli siis nüüd Tabasalu teine vahetus. Pööra läks sinna Pärna kõrvale ründesse. Nüüd Teern on kastis lööb ja see läks nüüd natuke taevasse. Ja praegu on isegi nii, et Pööra on seal keskmine ründaja Tabasalul ja Pärn ja Salei on äärtel.
Saar on karistusala nurgas palliga keskele. Ja nüüd Saar lööb ja selle küll tuul kandis päris kaugele väravast. Tern püüdis seal läbi keerata ennast ja nüüd lööb uuesti ja tuleb. Oi, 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 milline värav. Kukkumise pealt vasakuga väga ilus värav ikka. Ja nüüd on Ternil 4 väravat koos seal hooajal. Ja tõesti hea löök see oli. Ei on seal tugol suurt midagi teha. Vaatame kordusest ka. Noh, peaaegu ristakas. Ta just püüdis sealt ühe korra läbi mängida, siis ta vasul sai palli kätte, aga Stahlfeldt väga ohtlikus soonis kaotas seal kohe palli tagasi ja siis Tern näitas, kui ohtlik ründaja ta on ja lõi oma tänase mängu teise. Ja on siin Flora ka pannud valmis oma teise vahetuse, kui siit on mängu sekkumas number 26 Victoria Todding. Tema siis 2006. aastal sündinud peaks olema ja selleks hooajaks siis edutatud siia esindusnaiskonna juurde. Ja nüüd tulebki see vahetus ära. Ja väljakult lahkub number 33 Kelly Rosen. Ja osa kaitsest Rosen ära tuli ja Todding siis. Todding tuleb parem kaitsesse ja Saulep liigub paremalt vasakule kaitsesse. Tammeveski saab kollase kaardi siin olukorras Terni vastu. Tavasalu pink polnud rahul, et see viga oli. Kollased kaardid nüüd siis 3-1 Tavasalu poolt. Ja on tulemas tõesti ka väravavõhi vahetus paistab, et Kesküla on siin ennast valmis panemas. Väga huvitav otsus minu meelest, et väravahti vahetada, kui tal just ei ole mingit vigastust muidugi. Et... No, esimesel poolel tal midagi oli. Aga siiani on mänginud ju väga hästi. Ei ole näidanud küll mingeid märke vigastusest, aga ju siis midagi ikkagi kuskilt on. Et... Nüüd on tugol väga raske seisvat palli mängu panna, sest pall lihtsalt ei jäänud seisma selle tuulega. Aga lõpuks suutis seda selle ära mängida. Tame Veski pall kõrgele õhku. Pöörani ei jõudnud. Nüüd Todding saab ka oma esimesed puutud kirja. Saar. Ja seal Melis sai jala vahele ja... Tundub, et mitte ja saab ikkagi Tabasalu ise siit palli mängu panna. Aga nüüd ongi Tabasalu pannud tõepoolest siin väravahi valmis. Ja... Ja on siis sekkumas number 71 Kristiina Kesküla.
Stahlfeldt leiab sealt eest Saleyi üles, kes lükkab Pärnale. Pärn proovib paremalt äärelt läbi minna, aga seal Saulep on ees. Pärn saab siiski tsenderdada. Aga siin kontrollib nüüd tarkmeel olukord. Ja leiab Saare, kes proovib liini taha. Anda Ternile, seal sai Tamme veski vist kuidagi kanna vahele. Pall läbi ei läinud. Jah, selline õnnelik õnnetus. Oleksin ja Räämet seal söötmas, kes kaitses. Tullakse kõrgemale, Saulep. Aga kaotas palli ära. Ööra Stahlfeldt. Ja väga tihedalt on Saar Stahlfeldtil küljes. Ja Flora juba võidab jälle palli tagasi, et võibolla natukene liiga kaua üritatakse seda palli enda käes hoida Tabasalu mängijad. Võibolla natukene kiiremad, tihedamad söödud tuleksid rohkem kasuks. Keskele on päris kaua siin juba külmatanud ja vahetust oodanud. Jah, keegi palli auti ka ei löö, et saaks mängu tulla. Lillamäe tuleb keskele ja teenib karistuslöögi. Hästi purjetas siin jah Lillamäe, aga lõpuks sai seal vist natukene kossi ja saab tegelikult Flora päris hea koha pealt karistuslöögi ja sealt võib ju Volkov ühe korra veel proovida tsenderdada või siis lüüa otse väravasse. Aga nüüd lõpuks siis saab ka väravaht mängu sekkuda ja tuleb siis ära number 1 Jaana Tugo. Ja 78. minutil ja vaatame, kas siis kohe esimese puutega Flora proovib kontrollida ka võrravahi taset. Ja ei ole eriti mugav tegelikult sellises olukorda võibolla esimese asjana kohe tulla mängu, aga noh, samas kui tõrjud ära, siis oled kangelane. Kolm floorakat palli taga nüüd mingi kavale näoga ilmselt püüavad seal midagi kombineerida. Ja tulebki kohe peale löök, aga värava katusele. Ma juba vaatasin, et oli sees, aga siit see tuul petab natukene silmi, aga ei olnud halb. Väga hea karistuslöök oli tegelikult. Ja Flora on taas siin vahetus tegemas, kui väljaku ääres on ennast valmis pannud number 7 Valeria Liik. Ilmselt on siis siit keegi keskväljalt lahkumas. Ja nii on. Number 8 Helina Tarkmeel on siis lahkumas ja number 7 Valeria Liik siis mängu tulemas. Liik on mängija, kelle vastu sa ka just eelmisel nädala vahetusel mängis. Jah, nii oli tõepoolest, Kristjan. Mängisime üksteise vastu. Oli tore. Seis jäi 1-1, kui kedagi huvitab. Ja nüüd siis Tavasalu alustab lühidalt seda rünnakut. Ja kaotab seal
Karilaid palli, aga võidab samas karistuslöögi. Aga hetkese skoori järgi tundub, et ongi Tabasalu saamas enda esimest liigamängu kaotust üle väga pika aja. Ilmselt siit ikkagi 4-0 pealt enam tagasi ei tulda, aga võibolla juhtub, et saavad au väravaga kirja. Nüüd on mõlemad naiskonnad järjekordselt vahetusi tegemas, kui siin Flora poolt on mängu sekkumas number 71 Simona Põlismäe. Ka tema vastu sain eelmisel nädalavahetusel mängida, enne kui Kristjan seda jõuab mainida. Ja kui mu silmad ei peta, siis on ka mängu tulemas number 3 Annemai Lutter. Ja ka tema vastu sain eelmisel nädalavahetusel mängida. Temaga sa oled koos saanud ka mängida. Koos olen saanud ka mängida täpselt nii, et tegemist on Rakkure Tarva kasvandikuga, kes on siin vaikselt samme astumas suurte tegude poole. Ja Tabasalu poolt on samuti vahetus tulemas, kui mängu on sekkumas number 44 Hanna Kübard. Ja et naiste meistriliigas seda reeglit ei ole, et ainult 3 vahetuspausi saab kasutada, et siin mängu lõput kipuvad tihti selliseks ühe kaupa vahetuste tiksutamiseks, kuigi siin nüüd Flora teeb 2 vahetust korraga ka ära. Just, ja siis peaksid jääma Flora poolt pingile veel enda hetke ootama number 27 Elis Soodla ja number 12 Ksenia Irofejeva väravaht. Ülejäänd on siis juba kas sekkunud või on sekkumaas mängu. Ja Tabasalu poolt siis on veel pingilt võtta number 7 Carmen Elisabeth Loime, number 16 Alicia Halliko. Ja nüüd siis Flora võttis välja number 2 Jessica Uleksini ja number 11 Maarja Saulepi. Ja nende asemel siis tulidki mängu number 71 Simona Põlismäe ja number 3 Annemai Lutter. Ja Põlismäe läks siis vasakkaitsesse, kus oli Saulep ja Lutter keskaitsesse, kus oli Uleksin. Just, ja Tabasalu siiski siin vist vahetust ei teinudki. Et mõtlesid natukene ümber. Ja Kübard pandi praegu tagasi pingi peale istuma. Põlismäe siis eelmisel hooajal oli laenul tuleviku ja suure jaani ühend naiskonnas. Nüüd on ta Floras tagasi. Ja nüüd korraliku kuuli paneb siit Tammeveski keskväljale, aga kahjuks omadeni ei jõua. Lillemäe toob palli paremale Ivanovale. Tuleb siit Todinka hirmsa jooksuga ülejooksu tegema. Melis seal taklab, aga taklab pallist mööda, aga õnneks on see vist Salei seal, kes ikkagi on toetamas ja lööb selle palli auti ja saab Flora siin jälle auti visata. Päris kõrge jalaga seal Saar mängib Tammeveski vastu ja kohtunik võttis seal ohtlikuks mänguks ära. Või isegi veaks. Nii läheme karistusala joone peal. Jaanseni vastas. Ja teeb seal päris hästi ikka Jaansenile ära, aga... Aga Jaansen ei andnud ka alla ja püsis küljes. Ja nüüd ikkagi Tabasalu on jälle vahetust siin valmis panemas, kui nüüd siiski on mängu sekkumas number 44 Hanna Kübard ja number 16 Alicia Halliko. Ja mängust
lahkub, kui mu silmad ei peta, number 36 Anette Salei ja number 19 Sandra Pärn. Saab Pärn minna siis varem natuke sünnipäeva tähistama. Kui tal tänaseleks peaks üldse tuju veel olema pärast seda kaotust, millest ilmselt siin enam pääsu ei ole. No sünnipäev võiks ikka rõõmus olla, et loodame, et ikkagi tähistab. Et tegelikult näitas ju head mängu Sandra Pärn ja oli väga terav. Aga täna lihtsalt ei õnnestunud seda väravat lüüa, aga on tal veel terve hooaeg ees ja kindlasti tuleb neid. Ta me võiski mitmendat korda siin üle külja jaana ette selle palli lööb. Ja hästi siin kahekesi suruvad ikka Flora mängijad ja see viimane sööd kahjuks ei õnnestu, aga jah, hästi nagu suruvad mängijad koos, et minnakse kaks ühele olukordadesse ja võidetakse see pall kiiresti tagasi ka. Nüüd Meris üritas panna sinna liini taha Hellile palli. Aga Flora kaitse oli oma positsioonidel. Saar. Lillemäel äärde. Tamme Veski jõuab vahele. Ja pall siis keskülale mängu panna. Tema veel väravat pole meistriliigast sisse lasknud. Jaansenile lühidelt kokku. Aga Flora võidab neid palle siin teisel poolel ikka ja Tabasalu väljaku poolel kohe tagasi. Liik. Raamat. Volkov, Lillemäe. Uuesti Volkov. Ja nüüd Volkov vist lihtsalt eeldas, et Lillemäe sealt tuleb. Täpselt ei vaadanud, aga... Ja pall läks korraks kaotsi, aga ainult korraks. Leiab siit hästi Ivanova. Ja nüüd Flora mängib natuke pikemat palli valdamist sealt tagant poolt ka läbi. Meni Tabasalu võistkonna natuke pikemaks venitas. Ja nüüd Lillemäe sender tuus ja seal on Saar. Ja teenib nurgalöögi. Keskküla vist puutus seda palli. Üks minut veel teise poole ja normaale ja lõpuni. Sender tuus tuleb nurgalöögist, aga seal Stahlfelt lasi palli rahulikult läbi seal. Lutter oli kõige lähem Flora mängijatest, aga ta jäi ikkagi päris turvalisse kaugusesse sellest pallist.
Kuna neljandat kohtunikku ei ole, siis ma seda tablood täna ei näe ja ei tea mitu lisaminutit tuli, aga igatahes esimene lisaminut läks nüüd käima. Ilmselt väga palju ei tule, kuna seis on ka juba 4-0 ja ongi mäng läbi, nii et sel nädalal teist korda Flora võidab kuivalt Tabasalu, eelmine kord 5-0, nüüd 4-0. Jah, ja nüüd Kristjan läheb, proovib siit asjaosalistega intervjuud kätte saada. Mina tänan teid, et olite meiega, oli põnev mäng, aitäh ja järgmiste mänguteni! Tabasalu kapten Laura Jaansen, täna 0-4 kaotus Florale. Kuidas tundus, kuidas täna läks võrreldes näiteks kolmapäevaga, kui 0-5 kaotasite nendel? No ma arvan, et täna oli see võitlus nagu kuidagi sellisem südikam, et suutsime minu mõelest mitmetes olukordades nagu väga enesekindlalt palli hoida, oma mängu nagu näidata, et selles mõttes ma arvan, et kolmapäeval oli korraks selline šokk vaat, et kui sa ei tea vastust nii hästi, siis sa noh, Vaatad, mis tuleb, aga täna me tundsime vastas natuke rohkem ja vastavalt sellel nagu ma arvan, et suutsime pisut paremat mängu näidata, et täna see tulemusega või selles mis mänguga ma arvan, et võime ikkagi rahule jääda. No, Tabasalu polnud kaotanud ühtki mängu 2020. aastast saadik ja nüüd siis kaks kaotust nädala jooksul, et kuidas tunne on? No, ma arvan, et ei tasu sellesse tundesse kuidagi kinni jääda, et meistriliigas tõustus me teadsime, et võib selliseid tulemusi ka tulla, et pigem me keskendume sellele, et ikkagi jaa, me pingutasime, proovisime oma mängu näidata, ei lahmenud lihtsalt mingit pikka palli ette ja ei passinud kaitses, et pigem jah, võtame selle kaasa, et me suutsime siit täitsa okeid mängu näidata. Kuidas selle tuulega täna platsil oli, et kas oli suur vahe ka esimesel ja teisel poolel? No jah, eks me jah, taktikaliselt valisime esimeseks pooleks selle poole, et tuul oleks tagant ja ma arvan, et see kindlasti natuke aitas ka, et kui nüüd tõesti teisel poole ajal oli tuul vastu, siis oli neid pikemaid palle, noh, keeruline sinna ette poole saata ja üldse kõik pallid, mis on õhku jäid, need tegid seal mis imelike vingerpusse, et no eks ta raske oli, aga no mõlemal oli raske, et esimesel poolel Floral on raske ja teisel poolel meil, et mis rikka. Olgu, aitäh ja tähistage siis Sandra Pärna sünnipäevaga. Teeme nii, aitäh. Ja siia tuleb nüüd ka
kahe värava autor Kristina Teern. Tere, kuidas sina selle mänguga rahule jäid, võrreldes näiteks kolmapäevasega kui sama vastasega mängisite? No ütleme, et täna me olime ilmselt rohkem valmis, kuidas nad nagu mängivad, sest et kolmapäeval me ei teadnud, kuidas nad tulevad ja esimesed 20 minutit olid meil veidi raskemad, aga täna ilmselt oli veidi lihtsam, sest me teadsime, kuidas nad tulevad ja me olime valmis selleks. No, kuidas selle tuulega väljakul oli, et kas see tegi need kaks poolega väga erinevaks ka? Eks esimene poolega oli ikka raskem, sest et mängisime vastu tuult ja see kindlasti mängis rolli, sest et pikka palli sai vähem panna ja pidi rohkem maast mängima. Ja teine poolega oli siis meil tuul tagant ja saime rohkem mängida pikaga ja otsida rohkem liini taha palla. Kuidas nende võimaluste loomise ja realiseerimisega täna rahul jäid, et lõid ise ka kaks värava? No eks realiseerimisega oleks võinud veidi paremini, aga kaks väravat on ka hea saavutus. Hooaja algusega üldiselt võib ka vist väga rahul olla, et null on seni taga ja kõik kindlad mängud, aga nüüd siis järgmine nädal on väga tähtis mäng ees ootamas. Jaa, et esimesed mängud on olnud nulliga, eks tahame anda endast igal mängul 100% ja ei taha endale väravat lasta. Eks Aku vastu tuleb põnevam mäng kindlasti, aga üritame ka seal nulli hoida ja võidu koju tuua. Olgu, aitäh! Ja nagu siin lõpus juba teemaks võtsin, siis järgmisel pühapäeval samal ajal näete Flora ja Saku Sportingu omavahelist mängu. Nemad siis seni täiseduga ja eelmise hooaja suured rivaalid olid. Aitäh teile vaatamast ja kohtumiseni tulevikus! Hea jalgafänn, toetad sa koondist või mõnda klubi? Fänni tooted leiad Team Spiritist. Ainsana Team Spiritis, võimalus tellida oma nime ja numbriga koondise mängusärk. Team Spirit, hingega fännile! Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingi poisid jõuvad vahet pidamata. Aga väljakumängijad tulevad ka kasutusele. Kui ta on käest väike longs ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Kas asi on eneseusus? Tuleb endasse uskuda. Muidu väravad teile. Jah. Asi on eneseusus. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti Jalgpalliliidu ametlik autopartner. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Rami Rendist.
meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee.